Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Dzisiaj posłuchajcie słów z księgi proroka Daniela. O Panie mój, Boże wielki i straszliwy, który dochowujesz wiernie przymierza tym, co Ciebie kochają i przestrzegają Twoich przykazań. Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość i zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całego narodu kraju. Tobie, Panie, należy się sprawiedliwość, nam zaś wstyd na twarzach, jak to jest dziś, mieszkańcom Judy i Jerozolimy oraz całemu Izraelowi, bliskim, dalekim, we wszystkich krajach, do których ich wypędziłeś z powodu niewierności, jaką Ci okazali. Panie, wstyd na twarzach niech okrywa nas, naszych królów, naszych przywódców i naszych przodków, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Pan zaś, nasz Bóg, jest miłosierny i okazuje łaskawość. Mimo że zbuntowaliśmy się przeciw Niemu, nie słuchaliśmy głosu Pana, naszego Boga, by postępować według Jego wskazań, które nam dał przez swoje sługi, proroków. Dzisiaj moją uwagę w tym słowie zwrócił zwrot wstyd na twarzach. Bardzo często to widać w spowiedzi, że ktoś przychodzi do spowiedzi i widać wstyd na twarzy. To bardzo dobry znak, że jeżeli przychodzimy do spowiedzi, jesteśmy przejęci, zawstydzeni naszymi grzechami, naszymi słabościami, naszą niedoskonałością. Świadomość naszych grzechów powoduje jakiś wstyd na naszej twarzy. Przez to pokazujemy, że tylko Bóg jest w stanie nas uwolnić od grzechów, że On jest wielki i miłosierny, że Jego łaskawość nie jest niczym ograniczona. A ja jestem zwykłym grzesznikiem, który popełnia wiele błędów, ma wiele wad, a to powoduje wstyd na mojej twarzy. Źle by było, gdyby na tym wstydzie się skończyło. I to zawstydzenie nie doprowadzało do nawrócenia, że nie ma we mnie żadnej zmiany. Wstyd jest znakiem, że przychodząc do spowiedzi, chcę odmienić swoje życie. Niech dzięki łasce Bożej będzie w Twoim życiu coraz mniej wad, coraz mniej błędów, słabości i grzechów, a przez to coraz mniej wstydu na Twojej twarzy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.